ثاني فان الناس وحوايج غير خطا شحال يفرضن مي مي تسمسال في لا بروغراماسيون كم 21 يوم بلا ما ثورا في 82 زراك مشى من مسلايد فلاس روح عند راه غرسي ولكن سنين ولا تسقي من تصير ميك انا كان اللي تخطي اللي بوج بريف هذه ولا راه كل لي سبور راه كل هذه خدم يا بس كوم سي ان ماتش اميكال ولا ولا ان ماتش اميكال لا كومبيتيسيون اون بو جامي اون بو با رومبلاسي ان انترينمون une compétition par des entraînements. C'est sûr qu'une semaine, ils sont acquis la trêve de 20, déjà c'est une trêve de 21 jours. C'est sûr qu'il a chargé, il a fait une grande charge, l'équivalent d'une compétition. Mais quand même, la compétition, il y a un adversaire, il y a un adversaire, qu'on le veuille ou pas. Il y a 90 minutes d'intensité. Donc, ça ne peut pas remplacer un match amical. Mais c'est sûr que lui, il préfère peut-être avec parce qu'il n'a peut-être qu'il n'a pas assez de joueurs dans l'effectif à signer avec les espoirs, mais quand même c'est une compétition avec les espoirs, c'est surtout qu'il veut voir aussi le club, c'est-à-dire il veut voir les espoirs aussi, c'est de son droit, mais du point de vue disons méthodologique, l'entraînement peut pas remplacer la compétition. D'accord. Donc, تلقيت تنقيرو تا في لاجيسكا تواريني فرجني نس ويتيك التم زول ديال الجزائر الا ولنا رندا تروحو تلاوينا كل تواشولي دوالي تي في مليليين وفي الفاري ومسرى يخسرون قلنا تي زيوزا اه لا لا وديني حاجي قرزن وغالب دي سيبورت امزيك تاسن يانو ماشي كان ماشي كان وسنت كان ميم ما دين خسرنا تينا فيك ليكيب ولا في ميتا كوسيس فاني تربعات السيسي مي فغن سبولا اي نو باسكو ولا ندي لا الخدمه خاطر لي سيبورتير ماشي ذا علوز يزرا يتيس اشي مي يلفو يسكوس لي كانت وانا باللي بريكولاج عندك يا لا سكوسه تبدل دي جوار سي با نورمال 10 قلقه 14 15 اسكوسكي يا اون ايكيب دو جون لا رفع على خمسه qui sont issus, qui sont formés de la JSK. Tu vois, les gens se donnent à fond, mais ils ne trichent pas. Donc, les supporters de la JSK, ils sont, ils ont la gagnée. Ou alors, ils ont fait leur possible. Ou alors, mais j'ai vu ça, ce que vous dites sur disons, au niveau des supporters et supportrices. C'est... Mais il faut que ça soit dans les mentalités. اكو ستاد ديكرد ارغورسن حرونتن سوفونتن وفي كان يسمعون يتربع في لاجيسكا ناس وكا ذاك خدمينا يعني باش هذا غرض في لا كوميونيوني قارنا كان و سي واشو لي نيكلان دي قلنا ارننت دا طاس من الهيفا طاس يعني يوا كان داف خضر هذه لي دورار كان دور فرجه لا بورتي il faut pas qu'elle soit de ce niveau seulement à tenir parce que il faut voir la supportrice comme une maman aussi. C'est des mamans qui amènent des enfants. Donc c'est toute une éducation. C'est pas le truc que on va combattre la violence par ça. Non. C'est un exemple à suivre, Majid. Ah, c'est une éducation. Parce que les écoles de foot dans la JSK, dans les écoles de foot, les clubs de foot, ils ont fait des choses. Mais il faut leur préparer. D'ailleurs, le président de la JSK, donc c'est toute une éducation. Pas pour, seulement pour les supporters, mais pour les enfants aussi. D'accord. À quoi je te dis, c'est plus facile. Akhtar, l'analogie. L'analogie, il est compartimenté. Yani, falqan, à quoi je te dis, là où il y a un fargen. تربحت اديسن او يمكن بولي زابوني باسكو خدم لي زابوني اثا يمكن لي زوفيسيال وكتواشولي دونك يا بليزيور زاكسي هادي فرونتاسيون قال ونا راه جديد نو يزمن هادي خدم
السلوية جديد من الجهاز كي تبان لكم اطاس الحوايج قلنا راه جديد داكور سي اون بون انيسياتيف داكور المساله في الاسماء في الجهاز كان خالص في حقيقه البو يعني اظن الوقت اللي تنزل خلاص 47 دقائق هاد المساله في سنه البو يعني حسب فينو كي ناس كو ساكن ولدي فرج نسنتر فان في نسنتر 4 نصطيف وكس 4 المولوديه فريد سعده ماشي ذاك ارجنتي صطيف ماشي ذاك ارجنتي المولوديه الجزائر لا سورتو كي مي فزان فزان تالغورا فزانت بيان شي طاب غولاتيفمون بيان مولوديا كل ستيب ابخي فشلن قرانو كلي تا قرب وحي شمزو شوفو جبنا الاخر نخمر بيلا مولوديا عيان شي طاح ابخي 5 6 جورني ابخي ايزون ترافيرسي اون بيريود كروز الستيف تعيا ستيف تعيا دي قوش نفرخي نو صافي واحد 4 5 سيمان ils sont pas bien c'est la tentative de خسر بنارين الصيف هاكو لا جيسكا لا كود الثوره لا كود سي با نورمال ماشي ديال العوايد الصيف دونك هي ام سياسي الى وكور شو تقول لكي اسكو ذا ذا سلغماي وشكرا عمك كي اسمي غير هذاك شو قالوا بلي اسلغماي ادي لي يقرز دان جوغ لا لوتر ديغ ديري سي با نورمال Est-ce qu'il y a des problèmes, des dhimen, les relationnels, il y a les joueurs ou Zara C'est un truc qui s'intéresse ou qui est ordinaire Eh, ou ça, il y a des Là, ou qui est ordinaire, mais je pense que l'aide est ordinaire ou l'âge. Je pense que c'est ordinaire, je pense que c'est ordinaire. Mais il y a une autre personne qui a été en train de me dire, il y a un autre qui a été sponsorisé, il y a un autre qui a été sponsorisé, il y a un autre qui a été sponsorisé, il y a un autre qui a été sponsorisé, il y a un autre qui a été sponsorisé, c'est une question de prix باش حنا سفكاز واكي واكي 30 سمين قال يميوران واكي في كيغا ساخيري والو يسعى على الروندمون اي تو لا بريمي تو سو لو لا موتيفاسيون ميور اسكو ياك قرا دي الفوتبول قينيت النار لا وع سي دي فو بروبليم قال انت سي فو بروبليم اكا قينيت انا اثام مفرج هكا كي خامس و ايل سون با كونت مي مات سي ديرا دي تربع تسوالا دي ودي يونو غورني دي نور فان وتقول لي ولا انا رزقني فهمت دونك سي سا ستي ستيف اكل مولوديا سي با دوار دي لافاز الا هات اتون هات هي دي ستابيليزاسيون اكسترن مدن سي فرا لافاز روتور فريد لافاز روتور دي لا قد تفضل بيان شيراق زمر انت دوار ثلاثه كنت اما لومبورت من المولوديا لا سعى البورتون سعى لي دريمن دونك سعى لي ميورالن زمر دوي لي ميورالن يقال الماركاتو بلا ما بلا ما بلا رونفورسمون اكيد سعى ديجا ام مولوديا سيرفع ثاكي ايلين دي ايزون جوي بور لا 3 جوسكا بور لا بور لا دوزيام بلاس ايلين سالينغوري ايه افيك بريس لو ميم ايفيكت انا دي ونارسيل كومام وزمان هذا ضعف دو جور لوندي مان داكور فريد عشان تخي خاكي نقول نصور مولودا كوستي فاكي تفكا ترفع نسير بيا مجيد طالب تيكل تم زاد مزرو يونس واسكو ساكي دا نودي فرار الطابي فيرت خسرت الطابي فير من بلا ما تورار سبه لي ليسونس خاطر خلصا لي سور دي نيس دي بول حاله تخلص ار لا ليغ سي ار بي دكم كان نكارو تسد يوسن تخباني تجديد يوسد الديريكتور جينيرال لا جديد لا جديد سي ار بي لا معناي سا شحال لي زاني ديكسبيريونس ما دي لو اس ما ما دي الحراش اون طونك جوار سعد عليك يدرى سيربيز ما تسليش خطرات صندوق مكان نقارو ساعة شان تنقيد دو بوان دو في تكنيك دو بوان دو في ماتيماتيك زمرة تسليك باسكو لو 14ème il est à 15 points 5 points à 5 points donc ils sont à 15 le CRB ils sont à 10 donc mathématiquement mazal lab et puis le CRB ça une équipe quand même نزرات تسعى ان افكتيف ريش مع ماشي ريش كون ميم كابابل دو فير دي ريزولتا او موان كيني غوري لو كان لي بروبليم ما كانش سلكن ياك تزمر تسلك داكور كثير بويا يعني نظم الى قال يعني عاود نفلس نطاس البولو ديال وهران نهد نهد سن قم كان وي سارفايا من المولود ديال وهران دا سيدي غورن زداخل تربات خاطر النظام ديال اللي زداخل تربات المولود ديال ماشي وهران ماشي لكن نرجسيس سو قرا مولود ديال وهران مولود ديال وهران مي لا ما دونيس دونيس نورمالمون يا لسكواس سيدي بوديو غايغا سي اون اوزين بور فورمي دي جوار لوراني ولاش ولاش تربعت دي الجزائر وكسعينا راه اميورال يدوسان سي لو يدوسان سي وهران اوكي ديجا لا فيل وهران دي ناس تان بوتونسيال سون كونتي لو كلوب البروبليم دي وهران دي دريمن اتولا تيكول اك دينار لام سي او سي جان بروبليم دارجون سي كوال تخليص لي جوات كنت تخليص نارا ولي كان وغال كان افيك لي زارشيف دي جورنو ناغيتو يسكوسني قعدان سي كوال تقريبا واحد شهرين ثلاث شهور وسنتكنا راه الصالير نسن
مي اس باش نخلصن اتفقنا غرو ماتش مولود يا جوار مولي لقد خلصت كما كيخدم ديك غرو ماتش اي سي كور ابخي يل غوتون دون لي ترافيل سي سا البروبليم مي كديني في النهد كيت بور موا النهد سي تو نيرور يميكسن بلاد زيري عندك يوا ام يا وكذا سلغما الى ذميورا تو هذا سلغما يسن بيان يسندي الحومه ينس بينو مازال يتسلغ الحومه ينس يخدم 19 ماتش سي سا 19 ماتش 22 ماتش الى عندي تا زوار نكيز نغيز من بعد يروح يجي الجزائر 22 ماتش وخسيرارا امك كي يدني على الاقل ويزميرا سلغ ما يقلان يلها ابخي تو غادي يلي دو جور لاندوما داكور فريد سنت خاطر روح الوقت سنت نقيني كي بعد مسايف لا سنت زوار ديد اسميس ثانقيت ثم زور سلاج الكلكا على حسابي شتيني فريد نغ مجيد طالب انت تسارفات كيفازنك ماشي لي ريزولتا تينيك تورار ندافخي كرزن سوزر كان بارادوكس شيني موا سي بلوس لو نات C'est plus que je vois, même le paradoxe a le même style, la possession de jeu du point de vue technique, mais le Nahd, ils sont plus tranchants. Parce que c'est un Gasmi, disons, ils sont plus tranchants, mais avec du beau football aussi. D'accord. Et je vais dire aussi, ouais. Il faut rendre aussi à la rigueur tactique de la JSK. Mais le ballon, mais sûr, parce qu'il y a la patte de l'entraîneur. D'accord. À ce moment-là, on a dit que le temps est arrivé. Farid, c'est pour ça que je disais que le temps est arrivé à la valse des entraîneurs. Est-ce que c'est normal? Hachar Vantur Bouya, Hachar Luisma, JSK, Saura, le Paradou, il me dit que c'est un numéro, il me les entraîneurs, ou il y a qui sont en train لا سي با دولي سي ان ريكور واقيلا بون ديجا شنو اللي قد زرب ثلاثه كيني تيجان يسلغ ما يسمح لي دير لي تخوا بروميير بلاس لوسما جي اس كان الثوره هادي لي تخوا بروميير دونك لا ستابيليتي سا باي مي ثورا كي كيني تفكر امزيا ليكزومبل باسكو هي تلفات بغا تهضر في الناس سي لو موب كومون سبيتي لامك لو موب كيني تافيك البوتونسيال ينس ما تجي كولي لو بروبليم Et là, ce que ça a donné, c'est que il faut croire au tarbat avec le mob. Mais c'est pas normal. C'est pas normal. Le mob avec les supporters, il sait avec le potentiel, avec la passion, il sait pour le football. Le mob, normalement, tient des sexy premiers. Mais c'est le problème dans la vase des entraîneurs. Il a eu le slarmeil, ils n'ont pas fait confiance, ils lui ont fait confiance à peu près. Après, ils l'ont poussé à partir, et alors, bouin de slarmeil, ils ont dit tout. C'est un problème. Parce que même que le mob, ils n'ont pas retenu les leçons. وش فينا راه صافي سيني سكواز انا قاعد انا كاكينيت انطرينا سن جاربي روح سن جاربي بودي وايد سكواز عدا الميدورين ثلاثه اللي صافي كلان صافي كلان ماجي داك داز الدين اخي مي سي با نورمال سي با نورمال الموب اي نوز ابيتوي ا ميو الموب كي قال نورمالمون فيلي بارمي لي 5 6 بروميي با لو بوتونسيال سي ان ستاد وراسا ثاني فرج ثاني فرج Fidèle, parmi les plus fidèles des Zahir, des supporters fidèles, un potentiel des Gaïs, plus de la vallée de la Soman. Mais il faut qu'il règle le problème avec les entraîneurs. D'accord. L'entraîneur est l'Eda Majid, c'est la valse des entraîneurs. Et je suis là, je suis là. Quand tu as un tribouillat, tu as dit que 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 Mais où tu génères actuellement, où tu génères même pas la phase aller, je me disais, mais le règlement, une deux licences, etc. Mais c'est pas ça qui va régler le problème. C'est-à-dire, le problème, c'est une politique du club. Le président, il est commandé. Mais là, le président, il a, ils ont le football, les choses. Ils mettent, ils ont une stabilité, le club. Ils mettent, ils ont rien. هذه عند استدير هذه اللعيبه ذويه سا سي اوتر شوز دونك سي سورتو او نيفو ادمينستراتيف ويكاد نيني لا قد يدير وين لا ستابيليتي لونترينور ما تشوك دقراز مي سي كيلكان دو كلوب كي ترافاي بور لو كلوب نتسان الى رامين سون كوتي تكنيك مي سي سور كو لو بريزيدون نتسان دير وين لا ستابيليتي ماشي لونترينور سي لي ريزولتا
اتقبل راكني دنا نجي بلا الجيري يروح سيناد بوركوا اي سون كون سانكيام بوزيسيون اي غار يا بوكو يا بوكو سميث بادوزا كي يروح سي ليم سي اون فا بوكو دو موند وي تو سي يروح سي ستيف مي مينتنون اي غار باسكو ميم لي زونترينور اي فودري كو ديل ديبار كيل بارتيسيب او ريكروتمون. Il participe à la vie du club avant le début du championnat. Ou Kadakin, le recrutement, il ne se fait pas par l'entraîneur, etc., etc. Donc il y a tellement de problèmes, c'est-à-dire au niveau de la stabilité. Est-ce que l'entraîneur, il a sa part de responsabilité? Il a dit que le recrutement, on bat le chemin de l'Abraniman, de l'Khoumenis, à cela, mais il a dit que bien sûr, tu ne peux pas accepter. Ça a une part de responsabilité. Ça a dit, je n'ai pas participé au recrutement, mais je ne peux pas. On ne peut donc, pas. Mais elle, bien, sûr, bien sûr, on ne peut pas. C'est-à-dire, il faudrait, à moins qu'il y ait un directeur sportif, un Marturakan, il Mouloudia. Il a un Qassis Saïd, il sait le football, c'est un ancien football. Donc, il se met le président de la SSPA, il peut lui faire confiance, mais quand même, ils doivent cohabiter avec l'entraîneur. D'accord. Très bien. Mais directeur sportif, a dit oui les joueurs, a des propositions, mais ça me chine, c'est dit non, non. Mais يجو فرارن دي الدونيث عند دي سبور دي الدب خوضا عند أسلواي دي ديزيني لاجوا قبل لانترينو برنسيبال alors que c'est l'inverse. C'est l'inverse. L'entraîneur principal, Diawil Stafinis. Diawil Stafinis, c'est Diawil Imiouraren. Nous connaissons un président, a dit c'est l'adjoint, a dit Diawil Joueur, après Diawil L'entraîneur. Ak, a dit car, Sela, qui l'a dit, a dit, Sela, a dit, c'est pas normal. Mais cela, la fédération, c'est qu'ils ont limité deux entraîneurs par la preuve. Mouloudia, Mistah Kazoni, Athena Tchabimen, Jen Saifi, parce que après Bouid Amrouch, Mistah Amrouch, ça y est, il a fait avec la joie. أول تجارة فريدة خطر من بودر تجارة شو نسارة ما هات لابدوزن بارتي تيري خير آخر إن شاء الله كندي بس كل نيفو يصبع طاس إن شاء الله تيري آخر دوماج كيت جوري مي كيلي بلوش دو سوسبنس مثلا لوسبنس نغاس سوسبنس مي إن شاء الله كان دو فو باليسما pour relancer un peu l'intérêt de le championnat. D'accord. Qu'il y ait une meilleure programmation surtout, tenir compte des équipes nationales aussi, qu'il ne faut pas oublier, les sélections nationales. Il y a une bonne programmation, parce qu'on nous aura les matchs tous les jours, parce qu'il y a beaucoup de matchs. Et là, les journées, ils doivent se jouer en même temps. Voilà, exactement. Ou est-ce qu'il y aura un timidité, mais ça, un exactement. Au moins les cinq dernières journées. À la même heure. Parce que Disco Leguins, ça fait des années, les cinq dernières journées, la même. Finalement, ce que c'est qu'il les deux dernières journées, quelle est la même. C'est toujours la même histoire. Mais j'ai talba, t'es ça, Hassan Mirtini. Merci bien, je passe le bonjour Ismis à ma famille qui est à Montréal. Okay. Mm-hmm. Et puis surtout Hamid Boujnoun, l'ex-joueur du Chabab, du grand Chabab, il est là-bas, j'espère qu'il va bien pour sa santé. Othman Ibril, Habbel Jamal, Jamal aussi Habbel. Et puis voilà, Jamal Arabi, l'ex-Smith, gardien de but Mouldiaf, il y a que des navires. Inch'Allah, t'es voilà, ça. Salam Mikhail Diawad, Inch'Allah, Faïd, voilà, Tegara. Inch'Allah, qu'en a-t-il regretté أتنوّع un peu plus et parce que وتعدي بلشوال خاطر مثلا اي بون شوال اه فوالا اتفك بلشوال اش تعدي بلشوال سوتو اتفك بلشوال تنمير تعطيك ساعه فايده ساعه ماجي طالباتك ساعه طالباتك تجلس على التلفزيون ديالك مثلا راسك تنهار ابتسام سلاح بوزيان يكون دي سوف نوفا بصا تاكل دي لهنا ارتي ارتي ميكس